Assalamu alaikum. Onorá dekónde yián óilde Baluháli zená niki Camp 8 asé, Camp 8, Camp 9, ziyán niki Bolibazaror erónor mazé asé de zaga nán. Tóile onorá soónsai eçé har har gór asé, onorár gór zodi eçé táke dóile, ekkán screenshot loiyóre honnán dahá zon sai dekí har har gór asé, beca beci gór ókkol de asé, ki gorír, capturing gorír, drone shooting gor mazé. Dekón onorá, beci cúndor lage hás gori ottú sailé. Toi mutamuti ottú saite kúb cúndor lage, cúndor lagileyó beggín telfala sáni dahá za de buijjó niya. Soón onorá eçé tura mura gas gosá loitte ekka ekka hálmik óiye. Ó foranor cúnar Arkan, dil hade de tuáñllai. Ó foranor cúnar Arkan, dil hade de tuáñllai. Ó foranor cúnar Arkan, dil hade de tuáñllai. Ki cúndor somaz badi, Rohingya accíl mili zuli. Ki cúndor somaz badi, Rohingya accíl mili zuli. Sarhar goijjé báñgi suri, beggún eçé ebela. Ó foranor cúnar Arkan, dil hade de tuáñllai. Hote loti tore sára Rohingya zati. Yoma sóra hañsar nalokkán dahá zar de, math bol kélar no, eçé manúic ókkole ki goré bol kélar dahá zar soón, aró dahá cúndor gorí. Rohingya zati besahara, e zindegi tákattú aró no tákon beci bála. Ó foranor cúnar Arkan, dil hade de tuáñllai. Bacor kura telfalor sáni, Rohingya zatir sógor faní. Bacor kura telfalor sáni, Rohingya zatir sógor faní. Manúic morer fahár báñgi, óindorile foran dor fora. Ó foranor cúnar Arkan, dil hade de tuáñllai. Ó foranor cúnar Arkan, dil hade de tuáñllai. Ó Arkanor cúnar gór, tuáñlla Rohingya zati fagol. Ó Arkanor cúnar gór, tuáñlla Rohingya zati fagol. Dine raite tuáñr sintai Rohingyar foran no zurai. Ó foranor cúnar Arkan, dil hade de tuáñllai. Foran hále gastola boile, hirir hirir boyar lage. Foran hále gastola boile, hirir hirir boyar lage. Nizor decor monot tuille, mon sauri zai bollai. Ó foranor cúnar Arkan, dil hade de tuáñllai. Foror decót así añára, añárattún eçé no lar bála. Foror decót así añára, añárattún eçé no lar bála. Toiri ói zai añára beggún nizor decán loi bollai. Ó foranor cúnar Arkan, dil hade de tuáñllai. Ó foranor cúnar Arkan, dil hade de tuáñllai. Yar bade iyór mazé beci beci manúic ókkol dahá zar, ekkán mosjid dahá zar, énnar mazé asóle ekkán ki gorédde, zolda gorédde, zella niki moulovi sáb tará modorasa buli Jumsara eçé, kemp 83, andala son hondilla gate sázai iyanore. Toi yar bade añára aró sai. De tuáñllai, ó foranor cúnar Arkan, dil hade de tuáñllai. Ki Ki cúndor somazbadi, Rohingya accíl mili zuli. Ki cúndor somazbadi, Rohingya accíl mili zuli. Ehón amottú nattú añára uggúa ur ham mariyére ki ói zagói, kastom rut ói zagói. Óto rut ekka sai aiyí. Ukkore Borma dahá zar no, óto añára lagatar sai, ukkore kastom rut gorottú zai. Sonar Arkan, dil hañde de tuáñllai. Hote loti tore sára, Rohingya zati besahara. Hote loti tore sára, Rohingya zati besahara. E zindegi tákattú aró no tákon beci bála. Ó foranor sonar Arkan, dil hañde de tuáñllai. Bacor kura telfalor sáni, Rohingya zatir sugor fani. Bacor kura telfalor sáni, Rohingya zatir sugor fani. Manúic morer fahár bagi, oin dórile foran dor fora. Ó foranor sonar Arkan, dil hañde de tuáñllai. Ó foranor sonar Arkan, dil hañde de tuáñllai.